Nah, nih aku cobain untuk yang tombol P harusnya sih berfungsi ya untuk setiap alatnya. Perbedaannya apa? Kalau kita ke satu dia kita lepas tangannya, dia jalan terus. Kalau P kita terus pegangin. Kita lepas dia mati. Memang kalau dilihat putarannya jauh lebih kencang tapi sesekali gitu. Biasanya kalau awal-awal pakai P ini membantu banget nih supaya apa? Pisaunya tidak tumpul, kemudian mesinnya si bodinya ini lebih awet gitu. Ini paling banyak dipakai untuk fungsinya ngeblend aja.